Amcam gibi konuşuyorum resmen. Bir dakika. Bro, bro. Thank you.